¿Cuáles son los olores que odian los gatos? Si deseamos que los gatos se alejen de nuestras casas, podemos recurrir a estas ideas. Aunque los gatos son animales queridos por sus dueños y por muchas personas, a veces fastidian, hacen ruidos, molestan a las mascotas. Estos animales son naturalmente limpios, les agrada estar en sitios pulcros y en su entorno, les agradan ciertos olores y no les atrae otros aromas. Aquí puede estar la clave para alejarlos, si es que eso es lo que queremos. ¿Qué olor repele a los gatos? Los felinos tienen buen olfato y son capaces de distinguir aromas a distancia. En sentido general, tienen sus preferencias. Sin embargo, tienen su personalidad, así que podemos encontrar un gato que no le gusta cierto aroma y a otros sí les agrada la fragancia. 5 olores que odian los gatos. Esta lista es en sentido general. Como ya dijimos, los gatos tienen su individualidad. 1. Los gatos en general odian los olores de cáscaras de limón, naranja, lima, mandarina y otros. Es por esto que algunos repelentes de gatos se hacen con esencias de cítricos. ¿Cómo usamos las esencias de cítricos para alejar gatos de casa? Podemos colocar cáscaras de naranjas o de cualquiera de las otras frutas cítricas, solo que hay que estar cambiándolas y poniéndolas de nuevo, frescas. También podemos rociar con esencia de naranja o con aceite de cítricos. Esto ayuda a que los felinos se mantengan alejados, aunque, como ya dijimos, ellos tienen sus preferencias. 2. Olor a pimienta. Estos animales suelen menospreciar picantes y alimentos muy condimentados con mostaza, pimienta, jalapeño. Así que, otra gran idea, esparcir picantes por donde pasa el gato visitante. 3. Olores fuertes de desodorantes y jabones. Los felinos suelen rechazar olores fuertes de químicos. Así que, al escoger estos productos, tengamos el cuidado de escoger aromas que puedan repeler o atraer los gatos. 4. Plantas que repelen a los gatos. Al igual que los olores químicos, hay plantas que atraen a los gatos y otras que las repelen. Las plantas que repelen los gatos son tomillo, geranio, limón, lavanda. Estas matas se deben plantar en el jardín si no queremos que lleguen estos animales. El eucalipto es rechazado por casi todos los gatos. Los aceites esenciales son dañinos para los felinos y ellos, en su sabiduría, lo perciben. 5. Plátano o cambur. A los humanos les encanta esta fruta, a los gatos no. Basta con frotar con la cáscara de plátano por donde pasa el felino, o donde suele quedarse a dormir. Hay que estar aplicándolo frecuentemente. Precauciones. También existen plantas que son tóxicas para los gatos. Hay que evitarlas porque pueden dañar al animal. Queremos repelerlo, no enfermar o eliminarlo. Algunas plantas tóxicas para los felinos son el eucalipto, la hiedra, hortensia, lirio y otras. Entre otros olores que suelen disgustar a los gatos son el pescado en mal estado, el aroma de las pelotas de naftalina. ¿Qué les da miedo a los gatos? A menudo, sienten temor a otros gatos. El olor a otro felino, cuando está recién llegado, suele poner nervioso al gato. Los gatos son territoriales y no les gusta a los intrusos. También temen a ciertos olores y son atraídos por otros aromas. Hay que estudiar y conocer a nuestro intruso, ese que queremos repeler.